gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta-eu ureuëng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas tu. Igong nyan habéh gas tiga plueng nyang ka BO geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dak. Na nyang ka mugreb inan meusapak ureuëng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureuëng agam geucok gas siga geudong cit na lam kawan. Ureuëng inong rak keue, ureuëng inong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watée peureulée lé ureuëng inong likot, geutulak lé ureuëng inong likot, "Neujak ju bang, sab keunan ukeue." Geukheun lé ureuëng inong likot, "Oh, likot lam, rét lé gaya." Pokok jih nyan maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié geuh nyan. Apreh-preh beureutoh gas geuh nyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh Teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulée taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah iteubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulée tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. U ateueh Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum Teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureuëng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati han ibi lé, tapi nyang kôb jai ureuëng. Sampoe malam nyoe neujak mantong ureuëng boh minyeuk, ureuëng muboh rata hai muboh dum. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh dum. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru jra cru asai ka jula ka itreun moto. Watée taeu lam moto mandum jregen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. U ateueh Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh u ateueh, nyan uroe nyoe cukup rayeuk PT Medco. PT Medco Teungku, meunyoe neu-eu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan Teungku. Lampu meuribée boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk. Ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe Teungku. Na peue tapreh ureuëng antri. Rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk. Ci neuratang galon neutanyong premium payah na. Nyang seuring na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Siarab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Hana. Nyang leupah tacok galon-galon bum lam blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh ureuëng inong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya bulat-bulat. Ureuëng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubum, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok i luweue lejing ka keujeuet. Nyang hana i luweue lejing, watée meujungkat aki u langét, kamera 360 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teuta-poto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugét lagée nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe mubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak mibalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe ukeue program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng aja, lomba pajoh keurupuk. Dan ka hana meudidik kan? Cok keurupuk boh taloe jaroe likot pajoh tangah u langét. Lagée kaméng pajoh ong geurundong. Na guru tukang peugah nyan. Guru kureueng aja. Nyan, bék nyan lomba, lomba nyang mendidik lagée lôn peugah bunoe. Ka, ci neueu beuh nyoe meunyoe tapongkar lomba-lomba nyoe mandum hana gét. Lomba lôb lam guni. Ipeulôb lam guni, ipusok helm grop-grop. Keupeue lôb lam guni? Itu tidak pernah diperlombakan pada pekan olahraga. Bak olahraga internasional hana lomba lop lam kuni hai bangai hai. Nyang na gob lomba renang, lomba menembak, lomba dayung, lomba angkat besi, lomba main bola, bulu tangkis, voli, tenis meja, basket. Indonesia lop lam kuni. Tanyoe ureueng Aceh hana musti ikot lomba meunyoe lop lam kuni, asai tapeugah karu bacut lam kuni pasoe. Watèe cerita Teungku Imum bunoe watèe lôn tuan, pada hijet, macam mana? Moto hijet jameun. Na kan lam kuni pasoe-pasoe ureueng hana jeuet jameun. Daerah lôn meusoe-soe ureueng jeuet jak malam, kecuali lôn. Nyang gop. Pernah lôn jak dakwah Kuala Simpang. Ureueng Kuala Simpang seupôt lôn jak tueng lôn han geujeuet jak gampông lôn. I Tualang Cut geupreh Teungku, geusewa RBT geujak lôn geupreh jangée Tualang Cut han geujeuet jak gampông lôn. Padahai cukup aman gampông lôn. Ma watèe karu, sagai karu. Tapi lôn tiep malam lôn jak. Ubena pendakwah di Aceh nyoe kon peugah hebat Teungku, nyang paleng beuhe lôn. Uroe jih beuhe, tapi nyoe ka geusuon. Di saat ureueng laén beuhe, lôn geusuon. Pakon lam aneuk bom lôn jak dakwah. Lôn pernah macam-macam Teungku, lam moto Rio, pernah itimbak, pernah beureutoh bom, peunoh deungon peungalaman. Na nyang watèe lôn jak u ateueh peureulak keunan meureumpok ureueng, "Merdeka! Merdeka!" Lôn jingeuk Ishak Daud. Keu merdeka lôn puta keuneuk peugah hana merdeka. Daripada ikak keke bak bau ndeuk. Unisam lôn tuan jak, hai jeuet jak gob Unisam. U keudè amplah, u ateueh keudè amplah geudeh, bak iproklamirkan GAM merdeka geudeh lôn jak. Tiep malam lôn malam lam peurjalanan ngon Honda, jameun watèe na Honda neubi lé Allah, ngon Honda lôn jak dakwah. Ngon Honda lam darurat militer lôn jak. Lôn woe daerah Sungai Raya teungoh malam, poh 3 malam, meureumpok moto tang sweeping lôn beujaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ibeuet. Maka Allah geugantoe, uroe nyoe Honda-Honda lôn payah cok gob, ijok moto gob keu lôn. Ka nyan lôn keumeung peugah. Tapi nyan neukalon, lomba hana mendidik nyan, pasoe lam guni. Peue lomba nyang leubeh parah? Na pernah ipeugah i Alue Beurawe kadang, lomba manjat pinang. Na? Nyan cukup kurang aja. Aci neu-eu beuh. Beudôh mita bak pinang nyang manyang bacut koh pucôk, aleuh nyan nyeh beuhalôh. Boh geumok, boh seulendé. Aleuh nyan cok barang, cok ayan that i wateuh, payong saboh, gayong rah-rah iek. Aleuh nyan ciriak saboh, sangé ka lagèe hi parabola i wateuh. Na payong na meulat-lat. Dispenser saboh peuduek inan wateuh lat. Beudôh ureueng tanyoe ék ramé-ramé. Cara ék meunoe Teungku, gilhée bahô ngon. Dingon pih jipeutheun abéh-abésan bak jak cok gayong ngon rah iek kadang. Adak meusangkira moto Innova meulhai wateuh ho. Honda Nmax wateuh nyan ho, nyoe kon ku ciriak wateuh. Gilhée bahô ngon teul lé ngon iék, iék ramé-ramé Teungku. Watèe karap han trok bak wateuh, han trok lé, ikheun ék sidroe teuk, ék sidroe teuk. Watèe ék nyang teurakhir Teungku hana pat gilhée, bak ulèe gilhée. Ka gilhée jua, hana peue, hana peue. Ha, ka peutheun bah. Ha. Rupanya watèe karap trok wateuh nyang dimiyueb han ék geupeutheun lé Teungku. Hana daya lé, sat meupilok aki bom rubah ngon brum rhot mandum. Watèe rhot ureueng teungoh rhot Teungku geumumat bak ngon. Tanyoe meunyoe teungoh rhot meunan pat nyang mupok ju, pat nyang mupat, pat nyang mumat, jeuet mat-mat ju. Rupanya bak geumat nyan bak meurintak geuh, roh meurintak i luweue ngon. Brum, teusut i luweue. Igob HP bak jaroe Teungku. Peue tanyong nama? Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Ka lheueh meubeukoh pucôk, iteubiet boh sikhan bak. Iteubiet boh pineung barô, tapi boh pineung nyan iteubiet. Nyan, nyan lomba nyang hana mendidik, malah membuka aib, malah dosa. Maka tapeugah lomba-lomba nyan keu makna Maulid Nabi. Alheuh nyan lheueh tapeugah lomba-lomba nyan, tapeugah santunan aneuk yatim, nyang terakhir tapeugah dakwah. Peugöt dakwah, tayue bahas teuk cerita tentang Nabi Muhammad, bulat pahala keu geutanyoe. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe lôn peugah beu, abéh nyoe tawoe. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya meusangkot geucerita ngon lahé Nabi, maka mulia 12 Rabiul Awal. Setelah 12 Rabiul Awal, toh nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Alheuh nyan toh mulia Nisfu Sya'ban. Toh nyang mulia malam Baraah, malam Asyura 10 Muharram. Toh malam nyang mulia termasuk nyang terakhir malam Jumat. Keupeue mulia malam Jumat? Pakon ureuëng geuyue beule ibadat malam Jumat? Karena, oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Jumlah seudeukah. Han tajeuet peugah pengumuman. 490 ribèe. 500 rupiah. 500 lé teupo péng. Buka. Sini kalian. Malam Jumat pakon geuyue beule ibadat? Karena menurut pendapat dalam kitab-kitab tasawuf, kiamat uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat gunong keuôt ih. Laôt-laôt keuôt ih. Teumakot jih, pakon teumakot? Takot ih singoh uroe kiamat, singoh uroe Jumat kiamat. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumat, teuma hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat thon ukeue, Jumat thon lusa, nyan hana teupat. Tapi kiamat itu hari Jumat. Dan kiamat dimulai dari Ka'bah. Hideh phon geugulong donya Tuhan. Pakon? Hideh phon geupeugah. Maka uroe Jumat beule ibadat, malam Jumat beule ibadat. Teukeudi malam Jumat le taibadat, pas uroe Jumat, pas kiamat. Berarti tanyoe termasuk dalam husnul khatimah, penutup yang baik. Ureuëng geutanyoe kon nyan tinggai engko. Asai tapeugah nyoe peue malam, malam Hameh, malam teungoh, Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan payah tapereksa keulai ulée geuh. Nyan meunyoe taplah ulée geuh kon utak lam ulée, kadang lilu kolor lam ulée geuh nyan. Ya. Buka. Meunyoe meunan pakon mulia lôn ulang bak thot malam 12 Rabiul Awal, karena Nabi mulia. Maka meusangkot ngon lahé Nabi geupeumulia. Contoh, iji meunyoe ka meusambong ngon ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong meusi kureueng mulia, kureueng mulia droeneuh. Neubeudôh neujak sikula, watée neujak sikula droeneuh sehingga watée ka carông jeuet keu guru, ikheun ibu guru. Neuduek bak kantô, ibu cit hai. Na titel nyang paleng mulia meunyoe di Aceh nyoe. Peue titel nyang mulia? Ummi, ummi. Maka untuk ikheun ummi lé gob payah. Maka neumeukawen ngon teungku. Watée meureumpok lakoe teungku, lakoe ihôi teungku atau ihôi abu atau waled ihôi atau ayah, pasti peurumoh teungku ihôi ummi. Tapi meunyoe kon lagée nyan teungku, meunyoe tayue kheun bak aneuëk ka hai ummi, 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 meunyoe tanyoe kon peurumoh teungku payah. Nampak i Sungai Pauh lewat keunan bak rumoh sakét, iboh daerah Matang Seulimeng rumah sakét Ummi. Nyang keu nyan nyang na ihôi, teumpat rumoh sakét. Nyan, ummi. Meunyoe meunan, meunyoe lakoe atau mulia, tanyoe geupeumulia. Geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Kulét leumo na mulia, kulét leumo? Hana, kulét leumo lheueh tacaéng leumo, tacok, talhat bak pageue, meunyoe kon iék seureunga, ipeuraé lé asée. Ang ieng asée simalam beungoh ipaké ngon kulét leumo. Pakon? Hana mulia kulét leumo. Meunyoe tatem, tacok, tacroh, tadé butôh, tapeugah keu kukut. Tapi ban tacok kulét leumo nyoe tarah beugleh. Tarah beugleh, tapeusuci darah-darah nyan, tarah beugleh, tadé butôh teungku, tacok tapeugét keu lapék Quran. Watée tapeugét keu lapék Quran teungku, poh 3 malam icôm lé gob. Na ureuëng baca Quran poh 3 malam, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom. Geucok Quran geupeuduek ateueh ulée. Watée geucok Quran geupeuduek ateueh ulée, kulét-kulét leumo ka ateueh, ni. Pakon kulét leumo nyan ateueh ulée, pakon tacom ngon Quran. Meunurot ngon tanyoe nunggu. Ya, meunurot ngon, meunyoe ngon gét, tanyoe gét. Pakon awak nyoe imeukat narkoba teungku? Ngon, meunurot ngon. Ci meungon ngon Abu Paya Pasi, peue pasai tameukat narkoba? Ci meungon ngon pimpinan dayah, peue pasai tameukat narkoba? Tapi karena peue ngon, meunurot ngon. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati dalam memilih kawan. Ci ka lom lôn meupeugah tanyoe. Tapi neucok kulét leumo teungku, bék neupeugét keu lapék Quran, neupeugét keu lapék tambo. Nan tuoh tambo? Hana lé sang ureuëng lawét nyoe hana that lé geuturi tambo. Tambo jameun bak iboh, geucok bak iboh, geukoh, geupeuruhueng teungoh. Geucok kulét leumo geupeugét teuk lagée rapai. Nyan meunyoe ngon jih ngon tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Poh 3 malam sawoe ibeudôh ureuëng icok ipéh tambo. Ipéh tambo. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong kulét leumo, "Peue jeuet poh 3 malam seupôt lôn lé?" Geuseuôt lé ureuëng seupôt, "Ma, ka meungon lôn ngon tambo." Meunurot ngon. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan teungku, pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Contoh nyang paleng toe lom. Nyoe lôn beuleu contoh ngon mangat bék payah teumiké lé. Neuwoe teuk tinggai éh ju. Silop Swallow padum yum di Alu Berawi? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kuat dakwah lé, kuat meukat Swallow. Tacok ideh 10, tapeubloe keunoe 100, tajai péng. 10 ribée yum silop Swallow, teungku, 10 ribée nyoe hana yum péng. Beuneupatéh lôn hana yum péng. Bak soe hana yum péng 10 ribée? Bak ureuëng Aceh. Tapi bak ureuëng Jawa meuyum. Pane nyoe teungku. Hai. Habéh dakwah malam nyoe tabeurangkat tajak bak Alfamaret. Bak Indomaret. Nyoe dum kan? Ha, ci neujak bak Indomaret, Alfamaret, neumubloe. Neutanyong teuk padum péng. Set, tet, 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 deungon bak nyan, prang. Bai teubiet teuk péng na, 90.500 atau 95.700 rupiah. 700. Neujok teuk péng droeneuh, watée neujok péng leubeh, teungku, ipulang péng. Sab, 300 rupiah na péng bak Indomaret. Nya kan? Bak Alfamaret péng 200 rupiah na péng. Padahai na yum lom péng, ya. Itanyong bak tanyoe, "Pak, boleh didonasikan, Pak?" Kacok ju keudeh. Itanyong ureuëng Aceh kon 200, 500, ikheun, "Pak, nggak ada kembalian, cok kah." 1000 peugah, "Pak, nggak ada kembalian kah." Cok ju keudeh meu-1000, ho taneuk ba. Hana soe tueng lé, neucok péng 1000 ci neujok keu aneuk miet ho binan. "Ayah, ayah, péng." "Heuh, cok 1000." Nyan bak muka ni geulawak. Tapi Indomaret mantong yum 200 rupiah. 10.000 bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan ituléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10.000 han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, teungku, kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ié meurubok lam ceuntra ka na jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajép teungku sab phét teugleng na mata. Tatanyong padum péng, "20.000, Pak." 20 ié tok. Phét teugleng na mata. I gampông lôn 20.000 saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông nak meungjép. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20.000, ubé glah beurujuk jép ié lam ceuntra. Phét teugleng na mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jép nyan di Banda Aceh, sampai bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Nyang keujeuet ka leumoh ku sang-sang malu eu kursi sang ka lakée duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi seumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan karab teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10 ribèe kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusom boh teh bang saboh keudè lam kriet iduek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh taka-taka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jieb, kujieb itu ma keu. Péng 10 ribèe. Alakèe aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh, ma keu lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jieb kah, untang kèe kuak woe. Itanyoe watèe taneuk jieb jih kupi susu lom. Hana ka kurang aja that jih. Bagaimana lôn peugah tanyoe pih biasa ngon jih? Maka 10 ribèe hana yum. Tapi ci deungoe lôn peugah, neucok péng 10 ribèe neubloe silop Swallow. Di saat silop Swallow nyan soe sôk? Soe tukang sôk Swallow nyan? Abu Paya Pasi sôk. Abu Kuta Krueng sôk. Abu Lhok Nibong sôk silop Swallow. Meuhai yum Swallow nyan. Meuhai. Geujak Abu rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Abu langkah u dalam. Gét. Geusôk silop Abu. Nyan cit ka na ureueng jak likot jak cijik silop. Peutamong likot pintoe jak peuduek. Bèk gadôh silop Abu, bèk ibloh lé gob. Meunyoe ujeuen cit bagah-bagah ipinah bèk bulut. Nyan. Silop Swallow nyan. Meuyum pakon ureueng sôk mulia. Tapi ci bloe teuk silop Swallow nyan sôk geutanyoe di Alu Beurawe hana pre gadôh meulasang. Hai takira lé gadôh. Mugreb tabloe, mugreb gadôh. Tabloe isya, isya pih gadôh lom. Nyang ka lheueh tatuléh bak silop. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan, nyang gadôh. CCTV cok. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Watèe tabloe lumbôi 12, watèe tawoe ka lumbôi sikureueng. Itamong cu lumbôi dua boh. Meunyan nyan siblah gadôh. Watèe tawoe ka siblah sapeue teuh. Siblah Swallow tapak kreueh taloe keundo. Saboh teuk silop Jepang tapak kreueh taloe cikang. Nah, pakon gadôh, tanyoe sôk hana mulia. Keunoe neueu lom bak kamoe agam. Lakèe meu'ah, Bu. Tupi nyang na bak ulèe kamoe agam nyan, nyan tupi bak ureueng agam nyan, padum yum tupi nyan? Abéh meuhai 50 ribèe. Meunyan nyan cit 20 ribèe ku. 20 ribèe. Ilôn kan, hana payah bloe tupi dua hambi. Di daerah Teupin Punti nyan na ureueng peugah-peugah tupi, asai ka hana tupi lôn piôh ju bagai nyan, duek-duek peugah haba dua krek ka lheueh na tupi lhèe boh droe ku. Hana pre kujak bagai nyan. Sai ka trok keunan tupi deungku ka jeuet kantô nyang ka muboh seutui gèt lôn peugah. Maba tapre pu payah. Ha, nyoe ramé ngon. Tupi nyan 50 ribèe saboh. Tapi soe tukang sôk topi nyan? Di saat topi nyoe teungku nyang sôk Abu Manan Blang Jruon. Nyang sôk topi nyoe Abu Kuta Krueng, meuhai yum topi nyan. Geusut tupi Abu plak geuteungoh geuseumeubeuet geupeuduek dikeue teungku nyan hana jeuet lewat nyoe rakeue geuh nyan. Watèe taneuk lewat deungon tupi nyan meunoe payah tawét teungku, lagèe tawét Ka'bah meunoe. Lagèe ureueng jak tawaf. Pakon na tupi Abu ikeue. Tapi tabeudôh topi nyan tabloe lé geutanyoe teungku, tasôk lé geutanyoe. Watèe tasôk lé geutanyoe lam keudè kupi taduek. Nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ikhop ngon topi teungku. Bak ulèe aju puam ilantak, cingkeue, nonton bola, hi, topi-topi u luwa. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meusangkot ngon ureueng mulia, geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad trok bak silop mulia. Silop Nabi mulia. Na tom deungoe rah ku cerita keu silop? Gohlom. Nabi Musa bak saboh watèe teungku, geuneuk tamong lam masjid, meunyoe jinoe Masjidil Aqsa, Masjid Aqsa, Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa watèe geuneuk tamong lam masjid, teungku geubeuet gaki, plak geubeuet gaki, silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, karena Allah neupeugah haba langsong ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Musa, suet silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Meubruh geusuet silop Nabi Musa, ya geuh. Geusuet silop. Bèk peutamong silop lam masjid, karena leubeh mulia masjid ngon silop gata. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj geuék u laôt droeneuh. Iji meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt ilèe. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Langét ngon bumoe soe mulia? Leubeh gét, 10 goe leubeh mulia langét. Pakon mulia langét? Ci neukalon. Najih ubena najih na teuh rhueng bumoe nyoe. Najih nyang paleng rayeuk, najis beurat, itulah anjing dan babi ateueh bumoe. Bangke ubena bangke ateueh bumoe nyoe. Maksiet ubena maksiet, ureuëng meuupat ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng meuzina ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng durhaka ngon ma ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng priek Quran ateueh rhueng bumoe nyoe. Agen ganja ateueh rhueng bumoe nyoe, teumasok agen sabu-sabu. Maka hantom tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu itu, lolos dia, naik ke langit." Hana anji u langét. Di langét nyan, maka Amerika sampoe uroe nyoe, nyoe teungoh muprang ngon Iran. Sampoe uroe nyoe lam ulée awaknyan u langét nyan. Tapi mereka hanya bisa tembus sampai ke bulan. Hanji u langét. Pakon? Karena Allah geubatasi langét hanya untuk makhluk-makhluk yang mulia. Nabi Isa mulia, maka wa rafa'a fihi Isa. Nabi Isa geupeuduek u langét. Nabi Idris mulia, maka Nabi Idris bak langét keupeuet keudeh. Nabi Adam mulia, maka Nabi Adam na u langét geupeuduek. Watée Isra Mi'raj Nabi kalon. Nabi Musa meureumpok i langét, Nabi Ibrahim meureumpok i langét, Nabi Harun meureumpok. Tapi yang bisa tembus sampai tujuh lapis langit, cuma satu manusia yang paling mulia di bumi ini. Itulah Nabi Muhammad. Di langét nyan, Teungku, malaikat, malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Malaikat, Teungku, peureuseh lagée makhluk pakai remote. Nyan tuah makhluk pakai remote. Neucok kipah angén saboh neubloe, Teungku, neuculok cok bak bintéh, lheueh udeb listrik, neucok remote neuteugon. Pap, neuteugon remote, udeb. Seulama gohlom neupeulon ka sabé udeb kipah angén nyan, keucuali ka iteubiet asab, maté listrik. Neuteugon beumeuhapit-hapit, ka keumeuhapit-hapit kipah angén nyan. Neuteugon beuteudang, ka keuteudang. Artinya menurut pengaturan. Malaikat lagée nyan. Jadi malaikat nyang na di langét ban tujoh lapéh langét nyan menurut perintah Allah. Fasjudu, sujud, sujud, sujud. Nyan hana beudôh-beudôh, Teungku. Pajan beudôh? Hana beudôh seulama hana geuyue beudôh lé Allah. Kon sithon dua thon, kon 1000 thon, 2000 thon, Teungku, ka keuh lagée nyan jeuet sabé-sabé. Keucuali Allah geukheun beudôh, ka keuh dang, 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 dang. Ya, meunan, malaikat. Beda ngon geutanyoe di Alue Beurawe. Uroe raya tabeudôh tajak u meuseujid kareuna uroe raya ramé. Teungku, u luwa leueng dika dang ti likot nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée rukuk, Allahu Akbar, Allah, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Deuh tadeungoe pakon sumik. Paih watée sujud, pluk maté listrik. Di ureuëng likot kiban posisi. Aku ka geusujud, geudeungoe su pian deuh. Peue ka beudôh peue lom. Na nyang geucunggok, bacut-bacut, ngon ikeu sujud, geusujud lom. Ha, meunan ka bateue seumayang nyan. Meusti ka lheueh geubeudôh geujak sujud lom bateue nyan. Nyan, kalon. Nyan. Keucuali hana jih lom kan, tapi meunyoe ka geubeudôh ka meujih, ka berpakaian dengan fardu, nyan geujak sujud lom bateue meutamah rukon teuh. Bukai lé, ci neukalon nyang ban manusia, tapi malaikat tidak demikian. Maka Nabi tanyoe geuék u langét. Watée geuék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh, nyan silop hana sut-sut. Silop Nabi hana sut-sut. Watée trok bak langét keutujoh na aras. Na loh, na kalam, na bak kayée raya sibak nyang namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Na syurga, berarti syurga i langét. Watée Nabi geuneuk ék bak trok bak aras nyan, Nabi teuingat geuh dan di sana ada malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe teumpat mulia nyoe, aras nyoe teumpat mulia. Maka di saat Nabi watée geuneuk bloh bak aras nyan geusuet silop. Geusuet silop. Tapi di saat geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Gila aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras nyan. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras dan kursi sapubuatan. Cit wab na kah Muhammad gila. Maka ci neukalon tu, ngon nabi laén, ngon nabi laén, bèk ngon tanyoe, ngon nabi laén mantong leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Pakon? Silop Nabi Muhammad ngon Allah meureumpok. Nabi laén keu Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana kalon Allah. Tapi silop Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Silop tanyoe nungku, meungon ma aneuk miet rumoh itu meureumpok. Ya, neukalon. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Meunyoe neuneuk kalon, neupudeb HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau meunyoe hana HP, neukalon bak tupi ureueng agam, keunan tupi putéh-putéh, ya. Keunan gamba watèe peugah tincu meunoe lagèe gamba, teuta-eu lagèe kosen masjid meunan. Nyang keu gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulèe. Keupeue tapeuduek bak ulèe? Karena ulèe nyoe aras, ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak tanyoe, ulèe tanyoe. Walaupun tanyoe na ulèe laén di miyueb. Maksud lôn nyan ulèe teuôt, bèk salah. Nyang khem raya nyan peungalaman that. Maka ulèe nyang manyang nyang tamaksud kon ulèe teuôt, maka peuduek watèe gamba silop Nabi Muhammad. Pakon? Bak langèt nyang ketujoh, bak aras, di sana pun ada sendal Nabi Muhammad, geugila lé Nabi Muhammad. Nyan ni kelebihan Nabi Muhammad. Lagu saboh nyoe ada aku hana lagak lôn kheun. Lagu jameun hana musoh peungarang, viral, jameun viral lagu nyoe. Ureueng teuga yue nyan geukheun lagu nyoe, yak muprang geukheun lagu nyoe. Le lagu nyoe cit mangat, ada ureueng tuha nyoe takheun, keudeungoe, cit neukalon bah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Cit kana ureueng tu, kaméng. Meujampu mirah. Gajah. Sabab lagu droe. Ijek lé ureueng. Lagèe tanyoe kan beuklam lôn tuan di Banda Aceh. Bak Masjid Lam Nyong, keunan bak tutoe Masjid Lam Nyong, kan? Na masjid putéh ikheun, Masjid Hasyimiyah. Rupanya nyan bak rumoh i sampéng nyan si pageue, nyan rumoh Teungku Nyak Arif. Rumoh Teungku Nyak Arif pahlawan nasional. Cit neukalon tanyoe pahlawan Aceh sendiri hana tatusoe. Hana tatusoe tanyoe. Tapi meunyoe pahlawan gob takeunang. Hari Kartini. Ibu-ibu watèe Hari Kartini, ibu guru sôk bajèe batik. Bapak guru sôk bajèe batik, Hari Kartini. Kenapa kita peringati Hari Kartini? Hari pahlawan nasional. Padahai tanyoe pahlawan droe teuh dum. Cut Nyak Dhien, Teungku Uma tanyoe. Panglima Polem, Cut Mutia, Malahayati, teumasok Nyak Arif. Nah. Ya kan? Tapi hantom takeunang teuh. Teungku Umar, padahai Teungku Umar Johan pahlawan, pahlawan nasional yang luar biasa terkenal. Cut Nyak Dhien. Hanya ituléh, cit neukalon ituléh, watèe tajak i Langsa ituléh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Medan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jakarta, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Meulaboh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Banda Aceh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan ituléh, sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien kan bagian PU barokon peugah-peugah jalan. Sang-sang buet-buet geujak plè-plè aspal nyan. Hanya dum nan ikeunang. Tapi Hari Kartini ka purno lagu rumoh sikula ka aneuk miet. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Iwoe rumoh Khadijah mak ikon Kartini. Ilham tanyoe ureueng Aceh. Ata droe teutuwoe, tagob teuingat. Nyang keu meunan. Ya kan? Ka Meunyoe meunan cit neukalon teuk, nan Muhammad mulia, mulia nan Muhammad. Dubna mulia nan Muhammad, beu teuk lôn peugah. Nabi nyang peurtama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam. Watèe lheueh neuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala, neupeugöt Siti Hawa. Dudoe Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat!" "Ada apa, ya Allah?" "Fasjudu li Adama." Sujud untuk Adam. Ubena malaikat sujud mandum. Meusidroe hana tinggai, mandum sujud. Illa Iblis. Kecuali nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada golongan makhluk yang kufur kepada Allah. Geutanyong lé Allah Taala bak Iblih, "Iblih, pakon hana kasujud keu Adam?" Ijaweueb lé Iblih, "Ya Allah, Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui, ka leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kok sujud keu jih?" Rupanya sifat Iblis merasa diri lebih mulia. Maka meunyoe na sifeuet nyoe bak tanyoe Teungku, nyan keuh Iblih. Sidroe Teungku meurasa nyoe lôn mulia, sicom jaroe hana ka balek-balek ka eu. Iblih nyan. Man Teungku, Teungku Iblih. Merasa diri lebih mulia daripada orang la, ya. Iblih nyang keu nyan sifeuet. Rupanya karena han item sujud keu Nabi Adam, geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Iblih mulai saat nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Meuklik di Iblih. Jiklik Iblih Teungku rab beureutoh langét. Raya that-that iklik. Iblih nyoe na padum boh teumpat iklik nyang raya that-that, masuk lahé Nabi Muhammad dan terakhir watée treun surat Fatihah, cukôp raya iklik Iblih. Rupanya watée teungoh iklik, teuingat Iblih, "Nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah, Adam beumeuramah." Ya, ka Iblih lom neukalon. Rupanya sidroe ureuëng teuka meuramah gob, teuka meuramah droe beumeuramah gob, nyan Iblih cit. Meusidroe teuka lam peunjara, bui tamong gob-gob lam peunjara. Contoh meunoe neueu beuh, nyang model meuramah. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe bloe HP Teungku. Teuh malam ijak teuh, lam seupôt ijak. Sira iteugon WA, wateue, nguyup ya trek, sampéng, ikhém lé geura. Ijak, ijak aju Teungku lam seupôt. Meubloe teuh ék keubeue, keunan. Blom lah ék keubeue, baik keu. Ama, geuiloh teuh. Walah, ék keubeue keu. Ijak aju bak naleueng sampoe. Watée sampoe ureuëng laén teungoh ijak Teungku, icok HP iloh, iloh teuh ék keubeue. Kon iloh nyan ipeuingat gob bék meubloe ék keubeue kon, ipreh tho lom rot keunan. Na ureuëng meugeujak breuek meusidroe bam reubah ikira dua. Brum reubah lom lhée. Prak rot lom peuet. Sampai bak keutujoh ikheun ban tujoh teuh buta. Rupanya seunang até teuh meuramah gob. Nya Iblih nyoe. Rupanya Iblih Teungku teuingat, nyoe Adam beumeuramah kiban cara. Maka iteumeung jak deungon tu, geupeugah lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju peue nyang heuet, tapi nyoe boh kayée nyoe bék pajoh." Na sibak bak kayée geubri pajoh boh lé Allah. Teuingat Iblih, "Ka paih dah. Nyang keu nyan ju tameuramah." Meurayu tu Nabi Adam, meurayu Nabi Adam beugeupajoh boh kayée nyan. Singkat cerita, Nabi Adam pajoh iboh nan boh kayée khuldi. Adam pajoh, Siti Hawa pajoh. Watée pajoh, meuteusut di pakaian syeuruga. Teusut kulah kuah kama bak ulée teusut. Watée teusut, teulhon Nabi Adam ngon Siti Hawa. Malée. Geubeudôh jak cok ôn kayée syeuruga geupeugét ngon tôb aurat. Malée that-that Nabi Adam keu Allah. Iblih nyoe igrob-grob nyan cok lam ramah. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara Nabi Adam neupajoh boh kayée nyan, Allah geupeugét peubuet do iron. Donya. Allah geupeugét donya, watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeutreun u donya. Iblih geupeutreun cit. Watée treun Iblih keunoe donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. U laôt ijak Iblih. Nyang keujeuet Iblih u laôt ijak, nyang keujeuet awak jak u laôt, meu Iblih ujong. Ilée na ureuëng jak u laôt lam awak. Ureuëng nyang ipusong ngon dijak peugah, nyang iteumpom lam ie dah. Pakon lôn peugah meu Iblih, sineuk kon mandum, tapi keubanyakan lah ya. Nyan laôt teumpat maksiet mandum. Ureuëng tinggai seumayang laôt. Hana seumayang ureuëng jak u laôt, kok jai hana seumayang. Teukeudi na dua droe teungku, na ureuëng meuribée dua droe ureuëng seumayang. Tapi i darat ramé ureuëng seumayang. Pakon Allah hana geupeutreun bala u Alue Beurawe, ramé ureuëng seumayang. Ramé ureuëng seumayang. Na ureuëng hana geuseumayang, tapi meusapat ngon ureuëng seumayang. Gara-gara na ureuëng seumayang, ka keuneuk peutreun bala, awak hana seumayang, lam kawan ureuëng seumayang ijak. Nyan lagée malam nyoe teungku. Nyoe jak mandum bak dakwah nyoe keu rahmat that. Tapi na ureuëng malam nyoe geujak bak dakwah, ka geujak deungoe dakwah, jak meukat balon. Pokok jih ka rôh lam awai nyan. Meukat kacang, meukat jagong, ka rôh ju keunan. Igat nyan kon jih, keu niet lagèe apa tan kuin meupeugah pun, taniet di rumoh jak bak dakwah. Igat nyan geuniet cit, jak meukat. Kon niet deungon dakwah. Tapi ka rôh lam kawan nyan. Ya, maka meutheun deuh. Tanyoe ureueng hana seumayang, rôh lam kawan ureueng seumayang, meutheun lé bala. Keuneuk peutheun bala ka, keunan ka plueng. Cit kana meulasah. Lam tuboh dum hana seumayang. Tapi na ureueng lam gampông, "Ya Allah, pada fana neupeujaweueb bala." Geutueng doa ureueng nyan lé Allah, ka geuda bala ureueng laén. Tapi laôt niet ureueng seumayang. Dum tinggai seumayang. Buleuen puasa nunggu. Oh, meunan bayi geuda bak TPI nyang meunan ibloh lam bot, lagèe ipeugah meunoe bak puasa. Puasa, dadah. Buka aurat cukup teuga i laôt. I laôt. Tanyoe i darat teungku meusti tabeudôh tajak ngon motong Medan tajak u Banda. Sakét pruet, watèe sakét pruet peue takheun bak supir. Ka peudong bak meuseujid beuh siat. Ipeudong bak meuseujid, ikot seumayang sunat, nyoe tuh. Tapi bak WC dia tuh. Ka peudong bak galon beuh, ikot iboh minyeuk, nyoe tak keubah. Ah, watèe tatoh ék lam WC sidroe teuh hana soe. Ureueng lam bot i laôt, na galon i laôt? Hana, na meuseujid leubeh lom. Man teuh ék pat itu. Hana WC, droeneuh tong neujak. Keucuali kapai feri, kapai rayeuk. Tapi meunyoe gèt bot tanyoe hana WC. Pat situ ék. Itu ilmu nyoe ni tu. Ipeusapat punggong jih ngon punggong bot. Tapi sabe dia punggong ni. Ini tu. Ureueng laén hai ploh droe na. Duek biasa. Teungoh geupajoh bui di tu, keu geudeh lam adat baroh hai ngon ogèe nyoe. Kan beuteh droe ni, nyoe kan lé pajoh laôt. Kan mau ga. Inan ju tu. Sui luweue duek ju biasa mantong. Di ureueng laén geukalon, dua boh di BS. Di ureueng toh nyan pih meurasa, ah, lah ata jih ngon ata kèe, saban jih. Nyang meunan, buka aurat dosa rayeuk. Tinggai seumayang dosa rayeuk, maka ubena dosa-dosa rayeuk meusapat i laôt. Uroe nyoe meunyoe neueu i laôt, teungku i laôt nyan awak bot nyan, hana patéh cit neujak, imeujudi i laôt. Ipeuék batèe, imeu'en batèe apui-apui, ipeuék ôn truk, imeu'en ôn truk. Hai kon mandum bèk salah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Maka teuwoe laôt ka hana péng, hana péng. Weuek le tapi meujudi deh. Nya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, Iblih meunan itreun u donya u laôt ijak. Jak peugah keu bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka geulaknat lé Allah, ka geumurka lé Allah. Adam ka ipajoh larangan Allah. Nyang geutham lé Allah ka ipeubuet lé Adam." Bai deungoe lé eungkôt, teungku miak peugah dok kata eungkôt. Eungkôt ipeugah, "Oh, cepat hai informasi, rata ju eungkôt." Ka jai-jai laju peugah-peugah, ju peugah keu Nabi Adam. Geuteupeue lé Allah, oh, peugah keu gam. Maka geucok bak eungkôt nyoe lé Allah, cit teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geucok lidah eungkôt geupinah lé Allah. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Binatang laén mandum na lidah. Uleue teungku cukôp bahaya, cok gob lidah meucabeueng. Kaméng, kaméng na lidah. Keubeue ubé tilok swallow lidah. Ubé raya lidah. Leumo ubé raya lidah, mandum na lidah, tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh beungoh neujak keunan bak pajak, neukheun kabi eungkôt surée saboh nyang na lidah beuh. Nyan maté awak mita han cuma. Pakon geupinah lidah bak eungkôt? Tukang mupat. Nyang keujeuet ureueng nyang galak mupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Geupinah lidah di akhirat. Mai donya, i donya lidah nyang kana geupeukreueh. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Keunan jai keu lagu bunoe. Na ipeugah bunoe paléh-paléh uleue beunteung. Nyan lagu nyan payah balek bacut jinoe. Meunyoe jameun paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureueng han jijeuet kheun keu ula. Uroe nyoe kon, paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Cukôp paléh akai ureueng bak ijeuet kheun keu ulama. Kon han ijeuet, ikheun. Lagée bunoe peugah keunan awak nyang awak laweueng tinggai di Kanada. Nyoe ureueng ureuëng di Alue Beurawe nyoe pih golom teuntée han geujeuet kheun. Teuma pakon han tajeuet kheun ulama, ulama mantong cocok ngon tanyoe. Tapi di saat ulama hana cocok lagée pikeran, sabab nyoe meunoe, ulama beugeuseutôt tanyoe, kon tanyoe seutôt ulama. Bak watée ka hana paih ngon ulama, ka mulai teunak ulama. Ulama, contoh. Watée pemilu baroesa keuneuk piléh presiden Jokowi ngon Prabowo. Nyan ulama Aceh kan na macam-macam. Na nyang piléh Prabowo, na nyang piléh Jokowi. Tapi beudôh Walid Nu di Samalanga geuab kampanye keu Jokowi nungku. Iteunak Walid Nu meukeubah-keubah iteubiet super busa laba. Pakon hana cocok ngon heuet jih. Iji beulagée heuet jih. Nya, tang-tang ata jih piléh ka beutôi that-that, ata ulama hana beutôi. Nya, ni akai tanyoe roh. Ban hana cocok tanyoe pikiran tanyoe ngon ulama, ka hana beutôi ulama, padahai tanyoe hana beutôi. Maka hadirin yang berbahagia, ka nyang yo teuh ureuëng galak meuupat watée maté geupeukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Keupeue Teungku Imum pu, oh, ma kok. Kan meureuteb hai leumpah hai beu juga. La ilaha illallah. Oh. Beutôi Teungku Imum. Oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté peuhan kèe keuneuk woe, undang dagok bukèk woe. Geupeukreueh lidah, tapi nyang paleng ngeuri di akhirat geupinah, ha, ini contoh. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun lé Allah bak teumpat nyang su'um meugudum-gudum, hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Siti Hawa bak sagoe donya blah radeh Jeddah. Sebenarnya kon Jeddah, Jiddah. Jiddon nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Tameuhi meukreng bacut, bang. Agak na storing bacut. Ka, rupanya meunan treun Nabi Adam. Ban geutreun Nabi Adam u donya, geuklik Nabi Adam. Un, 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 un. Pakon geuklik? Teuingat keu masalah pajoh boh khuldi, dosa, bak geuanggap droe dosa, padahai bak Allah hana dosa adanya. Nabi nyoe kan maksum, bukan? Maksum artinya hana meulabô ngon dosa. Nabi Adam saja menganggap dirinya dosa, tapi Allah geupeugah keu seubab nyan, keu seubab keu geutanyoe contoh. Rupanya Nabi Adam geuklik sabe-sabe un, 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 un. Dubna treb. Na peundapat 1300 thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe krueng nunggu. Rupanya bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang. Nyan jeuet bak ie mata Nabi Adam. Sehingga Nabi Adam geuklik sabe-sabe nunggu, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe ka jeuet binatang, watèe jieb mangat that-that. Mangat that-that. Rupanya watèe mangat nyan ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe, leumak that." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." "Pakon jép-jép?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi nyan, kon jép-jép. Malah leubeh nikmat, leubeh mangat, leubeh leuzat di sisi lôn," kheun Allah, "daripada bak jih." Ya, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu, ya, itulah kelebihan umat Muhammad, geuboh mata, bak mata na ie. Ie mata umat Muhammad leubeh luar biasa. Kehebatannya bisa mematikan api neraka, ipeuleueh api neraka. Ie mata teuingat keu dosa. Tapi payah iteubiet nyan. Hana patéh ci neuwoe rumoh nyoe reutak nyoe, tapeuleueh lampu-lampu teuingat keu dosa 15 menit, ci kon teuklik teukhém. Ban teuingat, ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue rot neukhém raya that?" "Tuhan teukhém buta, watèe meucewek dua tu nyang kulét geutarek keu lam lueng dah." Geukhém peurumoh. Iya, tak pakai dah khém. Kan bak muka mak liwa dah bak kawat. Ingat keu dosa teukhém. Beuteuingat keu dosa beuteuklik. Ci neuduek neutés sigoe mi, watèe teungoh-teungoh malam, malam Jumat, malam uroe raya, neuklik meunoe neuingat keu dosa. Ya Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Peuampon dosa lôn, ya Allah. Lôn peunoh deungon dosa, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, watée gadih kujameun hana kujak beuet, ya Allah. Kutinggai beuet kujak sikula. Tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Itu dosaku yang pertama. Ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, seumayang asa kok le tinggai. Sabab watée nyan kujak kuliah bak Cek Kala, ya Allah. Tamong 2:30, woe 6:30, hana kuseumayang asa, ya Allah. Takeuneuk seumayang, pakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih lôn, ya Allah, hana kutôb ulée watée nyan, ôk kurebonding. Ilôn peue-peue nyang ipeubuet lé gob, kupeubuet lé lôn, ya Allah. Igob iboh kawat igoe, lôn kuboh kawat igoe, ya Allah. Bak droeneuh kupeugah, ya Allah, 5 juta kuboh kawat igoe, ya Allah. Kubloe kawat 5 juta, kupageue babah. Ayah lôn geubloe kawat 5 juta, geupageue lampôh. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih kusok seuleue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok. Teuku gob sok ro ya bagus. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Na nyang pernah kusok cukôp geutat. Ukuran geutat, ya Allah, kutôh geuntot hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Dosa lôn ngon ayah ngon ma ku cukôp raya, ya Allah, ék kubayeue, ya Allah. Dosa nyang paleng rayeuk, ya Allah, seuteulah kumeukawen. Seuring that-that kubeuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh lé beuteunak. Teumeunak. Maka peue neukheun beuteunak? Sabab ka le goe. Jadi meunyoe sigoe teumeunak, aku meunyoe ka le goe beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe manok saboh kheun memelihara ayam, tapi watée ka le geukheun beuteunak ayam. Toh na pre-pre saya meureumpok lakoe-lakoe bangai. Tinggi-tinggi, idiot, goblok. Tapi kheun lakoe. Sidroe ureuëng inong watée geukheun keu lakoe bangai, sebenarnya soe nyang bangai? Ci neuteumiké. Peurumoh. Man lakoe hana geuseuôt. Idroeneuh lakoe bék tinggi-tinggi jeuet keu lakoe. Watée ikheun lé peurumoh, lakoe bangai. Neuseuôt ka teupeue keu bangai keu peue ka tueng. Lakoe tinggi-tinggi. Watée geukheun lé peurumoh, lakoe bangai. Dam deh taseuôt. Memang boh na miet jeuet keu lakoe. Ku bangai, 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 bangai. Na peureulée mang boh teuh. Bukai deh. Nyawa lagi deh. Wah, nyawa lôn ka jula. Abdul Somad ka bunoe kai piôh. Abdul Somad 60 menit peugah haba. 50 juta yôh péng Abdul Wahid meukuboh-kuboh ya bah. Kayém beukot meukeumiyueb moto nanti. Bukai deh. Ka, rupanya nunggu nyan, ingat keu dosa. Maka Nabi Adam bak ingat keu dosa. Maka meusti teukeudi keu bunoe kubrum ru ie mata. Ie mata nyoe geutampong lé malaikat, watée singoh lam nuraka geucok brum geupreuek ateueh ureuëng nyan. Nyan keunong bak muka leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui nuraka, tapi payah. Na ureuëng inong alu beurawe ubé raya geuklik malam uroe raya, tapi kon nyan masalah, sampai geucik-geucik payah jak rumoh geuh nyan. Geugrok-grok geuklik. Lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek peurtama. Apui-apui laén ngon mandum ija. Maka payah. Nabi Adam neuku teuingat geuh, lheueh geuklik-klik ka lhèe reutôh thon, teuingat geuh bupu taklik babah thon. Meuteuingat keu Siti Hawa. Nyoe meunan bah keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeujak. Mampu su, Teungku? Su tapak. Meuraya that keu su tapak Nabi Adam. Nabi Adam raya panyang, ureueng raya, aki raya. Masa su tapak BO hana mungken. Ho keu geujak, u barat. Keudeh u barat keuh. Menurut informasi, saat nyoe ka lewat Aramiah keunan. Hai maksud jih lôn teumeu piôh hék siat. Sebab tadakwah Teungku, meunyoe di Jawa tadakwah mudah jih, bak TV mangat dakwah Teungku 15 menit peugah haba na reklame. Fat, stop, stop, stop. Reklame. Lasegar. Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Minumlah Adem Sari. Jijok ureueng tanyoe tu, jijok cit tanyoe. Wah. Lalu nyang ka habéh nyan, silakan sambung kembali Ustaz. Jijok piôh. Nyan, igob ideh Jawa. Inoe ya lu beurawi, peutang hana nak peugah reklame. Peugah grup-grup lam blang nyan. Peutang reklame. Hana ka keu aju. Lento ka piôh. Taneuk duek na kurusi, hana jeuet duek. Sebab akai ureueng Aceh ka tatu'oh, ban taduek nunggu ipeugah, kajok seudeukah siteungoh mantong, sebab geuduek kira. Akai ilong ka bunoe ka meukiran bunoe duek, hana jeuet duek. Dah, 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 dah. Ha? Kiban? Gaya RPT. Hana ureueng keumarék watèe nyan. Bèk na teumanyong bak dakwah, hana lé dakwah. Ha? Kiban? Nyang enteuk lagèe cit. Meucamat gohlom na. Iji bak dakwah bèk teumanyong haleue dakwah. Iji meunyoe peureulèe neuteumanyong bak dakwah, neuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba. Nyan tuléh laju, tanyong laju, peue nyang tanyong, jaweueb Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong cok mèk-mèk keudroe lôn bak woe. Rumoh seublah na. Neupreh laju keudeh, nyoe meunoe, nyoe deungon keujak. Neuéh laju lé, antum nyoe ka trok lôn peugah. Buka. Beudôh Nabi Adam bak jak-jak, rupanya trok lah u kota Mekah. Watèe trok kota Mekah, meurumpok bukét manyang saboh. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Watèe trok ateueh bukét, geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah." Meudeuh di Siti Hawa deh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nan depan? Lewat Bukét Meutuah kan? Musoh jih ka motor jak keudeh, Medan lé. Di kapai. Ka? Nyang keujeuet ateueh bukét nyan teungku, ureueng asai jak haji, jak umrah nyang ék di bukét nyan. Ateueh bukét nyan na tugu jih, tugu raya saboh. Ituléh meunoe teungku, meunyoe basa tanyoe na lôn kalon ureueng jih tulisan, "Jangan corat-coret." Hai bicici. Ternyata watèe taék keunan ateueh bukét nyan, taeu bak tugu nyan ka peunoh ici. Peue ta ituléh? Ureueng tuléh nan jodoh tu. Ya agam tuléh na ureueng inong, ureueng inong tuléh na ureueng agam, ka meutindan-tindan, ka meulapéh-lapéh tuléh mandum. Soe-soe nyang trok keunan tuléh. Hana sepedol ipeusewa nunggu, na sepedol ipeusewa, ijok lakèe lé awak Pakistan, ijok sepedol tuléh, nanti lakèe pai. Ilôn tuan nunggu hana lôn tuléh, hana lôn jeuet tuléh. Pikeran teuingat lôn, meusti roh tatuléh, roh meutuléh ateueh nan jodoh gob. Rot jodoh gob nyan keu lôn, ka paké lôn ngon gob. Hai jam paké, mita lôn paké, bubu Arab, ya lôn beurawi jam paké, hana meuwoe. Padahai nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh, pucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureueng asai ka lheueh tuléh-tuléh, ka duek na lalong kiak batèe ka meudoa. Nyan ka lôn tu'oh prediksi doa, ku pasti meunoe doa. Aneuk miet muda-muda meusti, peureté duek blah deh, pa nyang duek di jalan. Nyan meunyoe peureté awaknyan trok keudeh meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Ha, nyang muda-muda. Aneuk-aneuk gadih. Mek lé nyoe teuh gadih, saban-saban hi keu mandum. Kan tu'oh lawét nyoe nyang ka limong boh aneuk pih teubai budak agaknya aneuk gadih. Nyang gadih-gadih teutrok keudeh meunoe meudoa nangku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, seperti duek miyueb tenda. Na nyang ka geupeugah jaroe, han geubi peugah. Tiga tawoe. Nyang ka na peurumoh nyang trok keudeh ngon peurumoh geuh. Peurumoh geuh likot geukheun bak peurumoh nyan takheun doa beuraya, takheun amin beuraya beuh. Lôn meudoa, geumeudoa teuk. Doa lam até geubaca. Bèk deungoe peurumoh. Lam até meudoa. Ya Ilahi, mampu lakèe Teungku, lakèe jodoh cit. Maka na likot Teungku, lakèe tamah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Lagèe saboh teuk, saboh ka na awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng alu beurawe, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Geuseuôt peurumoh likot, "Amin." Ih, peurumoh hana geuteupeue doa lakoe tu. Sangkira geuteupeue nunggu ngon batèe bak ulèe lakoe. Ma nyang keu doa lakèe. Ternyata peurumoh geuh nyan di likot na doa rahasia cit, hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Di malaikat geukheun malaikat, "Meunoe teuôt amin nyoe ka laén lom ke?" Ukuran tu ulèe bandua cit dibiak tham. Rupanya, Nabi Adam lheueh meudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa nyan. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok Siti Ha, di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak beureukat?" Bak rumoh soe ka piôh cit meu-ureueng tan, peue rumoh soe, dua geutok. Hana tanyong-tanyong keupeue, hana kheun-kheun lagu pih. Adak meusangkira tanyong lagu, ka 300 thon meureumpok, pasti na lagu sikrek. Nyang meunyoe dub nan treb meureumpok Teungku, nyan di nan treb berpisah meureumpok, pasti roh takheun lagu meunoe Teungku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Nyan lagu pungo. Hana patéh. Lagu pungo, droeneuh neudeungoe irama, hana neusimak lagu. Aci neudeungoe beuh lôn terjemah lagu. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan watèe jeuet tagisa bak thot, keu nyoe. Kuputar kembali kan tagisa bak thot, tapeuatrek watèe. Boh cit Teungku kalon Teungku nyang geutanyoe nyang agam-agam nyang ka tuha. Meusi watèe meuatrek bak thot, tanyoe nyang ka umu 70 nyoe meuatrek bak thot, keumbeh pasok pampers lom. Tanyoe nyang tuha-tuha sôk pampers ka meuatrek bak thot. Boh nyang manyak-manyak nyan hôi jak. Cukôp, ilôn bak thot. Kan lagu. Ih, Nabi Adam hana geukheun lagu nyan. Watèe meureumpok, iteubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe. Kadang meubulèe tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe Mu. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureueng nyang rugoe. Ya, ni. Nabi Adam nyoe geupeugah droe geuh zalim. Nabi Yunus nyiek lingkot, lam prueng kot, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan, ya Allah, kecuali Engkau. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku termasuk orang yang, Nabi Yunus pih peugah zalim. Di Nabi Adam pih peugah zalim. Nabi tanyoe Teungku, istighfar tiep-tiep malam. Na nyang peugah 70 goe, na nyang peugah 100 goe, astagfirullahalazim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi lakèe amphon, padahai Nabi hana salah. Maka ureueng nyang gèt, nyang hana salah peugah droe salah. Tapi ureueng nyang leubeh salah Teungku, nyang peugah gob salah. Merasa diri tidak bersalah. Andai kata geutanyoe merasa diri bersalah, teungku hana gabuk donya nyoe. Hana patéh. Meusti mandum peugah droe salah, beudôh lakoe woe teungoh malam. Atau geuwoe lakoe cok uroe timang ngon Honda. Assalamualaikum. Geusok peurumoh, "Waalaikumsalam." Beudôh peurumoh geuplueng. Buka pintoe. Geuteugom bak jaroe lakoe geucom. Meunan geupiôh hék lakoe sab geuduek. Watée geuduek bak kursi lé lakoe. Geukheun lé peurumoh, "Lôn peugöt ié, Bang." "Jeuet." "Peue ié lôn peugöt?" "Teh tarék." Peurumoh bangai bacut. "Teh tarék kiban cara?" Geupeugöt teh, geuboh lam ciriek, meugeuboh taloe, meugeuhu teuh. Geubeudôh lakoe geutanyong puta. "Teh tarék, Bang?" Keu lagée nyan teh tarék hai bangai hai. Ituléh cit na tabloe. Oh, gelong nyoe tarék teh keunoe. Buka baju keunoe. Lakoe meugeujép teuh. Teh geujép geubeudôh peurumoh geuduek sampéng geumat bak jaroe geuceupet. Ceupet bak jaroe. Geutheun lé lakoe. Geupeuék keunoe geuceupet bak takue. Alèh nyan geuceupet bak ulèe mangat that rasa. Dudoe bak geuklik di peurumoh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon? Sakét pruet kah?" "Ka lé." "Kucit sakét ulèe keuh?" "Ka lé." "Pakon cit ma keuh maté?" "Alah, kana." "Apa cit ka klik ka bunoe kah?" "Bah, neupeuampon dosa lôn, neupeumeu'ah lôn, Bang." "Pakon?" "Bang, lôn selingkuh." Geutanyong lé lakoe ngon soe? "Bèk neutanyong lé, Bang." "Ka trép kah?" "Wah buleuen." "Man pat meuturi ngon tiga nyan?" "Bak WA." "Hai kuteun na, Bang, teuh ikirém WA, ipeugah sayang." Rupanya meugeuklik di lakoe geuh lom. Raya lakoe klik. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" "Lôn pih tabang angka." Geutanyong peurumoh, "Droeneuh pat meuturi mangat sinang?" "Ya, bak Facebook." Diimbok putih di malam. Ikirém gamba, ukur seksi gamba. Hai, kuteun, hai, kuteun. Ka kira aju badan kau be bopa ji, ya. Geutanyong peurumoh, "Mai droeneuh ka trép?" "Ilôn lhèe buleuen ka." "Ka peumeu'ah dosa lôn." Geutanyong peurumoh, "Eh, droeneuh bèk teungoh bèk lé." Trok lakoe, "Ikah pih bèk lé." "Ma peujeuet tanyoe lagèe nyoe?" "Cit gara-gara HP paléh nyoe, Bang. Ka cok baca, ka cok paléh keunoe. Cok paléh péh HP. Gara-gara HP paléh nyoe, tom. Nyoe cit HP nyoe pancô rumoh tangga nyoe. Bah tapancô jih mai." Pung, pung. Geutanyong peurumoh, "Mantong peureulèe tatelepon lom pakriban, Bang?" "Tabloe HP tet-tet mantong." Oh, dia nyan ka peumeu'ah dosa lôn. Trok peurumoh, "Eh, droeneuh pih meu'ah dosa lôn." Ka keuh lagèe jih wingki-wingki berpelukan. Seungab ju, meugabuek. Tapi nyang jeuet keu masalah karena han tatem mengaku salah. Ban geuwoe lakoe geutunyok di peurumoh, "Tok salah kah?" Ma keuh. Inong han jeuet meutabakèe. Geutanyong lé peurumoh, "Hana neubakèe, hana neubakèe, hana neubakèe lôn. Imong boh aneuk miet jih ka neubakèe." Inong-inong kurang aja. "Hana neubakèe lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, nyaman pakah hana meukawen ngon tiang Telkomsel." Eh, ka eu tu, meunyo meunan bujak apa usi? Poh 3 malam jak apa usi? Coba neubayangkan, poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik teungoh na keugiatan gitu. Anu, maksud lôn teungoh geupeugah KTP kau, Bang. Bèk nak pakai lôn Pak Geuchik. Sampai Pak Geuchik tu muda tinggai, bèk ka tuléh wahé, jadi malèe kèe. Kan, maksud jih lôn hana habéh deungoe. Tanyoe ci deungoe, tanyoe watèe susah, poh 3 malam tajak Pak Geuchik. Watèe seunang na tajak poh 3 malam bak Pak Geuchik. Nah, maka Pak Geuchik nyoe teumpat tumpok keusalahan. Tapi watèe seunang, tam tajak bak Pak Geuchik. Hantom tadeungoe ureueng geubloe boh drin kan? Geublah boh drin, geupajoh boh drin di rumoh ngon peurumoh geuh. Ubé raya boh drin nunggu. Geubeudôh poh 3 malam geujak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik," ngon peurumoh geuh. "Assalamualaikum Pak Geuchik, assalamualaikum." Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Lamong, lamong, piôh, piôh, peue na peugah?" "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik kan. Kamoe padum beulah duren mantong." Kheun Pak Geuchik, "Pane boh drin?" "Boh drin lukôk Pak Geuchik." Oh ma, meucrok Pak Geuchik, meucrok Pak Geuchik. Asoe teubai dah Pak Geuchik. Oh ma, lupa baroe ni Pak Geuchik. Oh ma, saboh dah habéh pajoh. Kamoe dua meuhabéh lhèe boh Pak Geuchik. Ngon bulukat kamoe pajoh. Kheun Pak Geuchik, "Na kaba keu lôn saboh?" "Hana Pak Geuchik." "Kaya lét ma keujak lé." Watèe mangat hana tapeugah Pak Geuchik, tapi watèe ka meupaké, poh 4 malam jak peugah Pak Geuchik. Jak bak rumoh Pak Geuchik, "Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Bèk sampai lôn pike lôn hana lôn hargai ureueng tuha." Poh 4 malam peugah, jak hargai ureueng tuha. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droe, inong peue inong, hanjeuet meupaké peue inong. Geusok lé peurumoh, "Bèk na peugah hanjeuet paké-paké lôn. Droeneuh salah." Geusok lé lakoe, "Salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh." Pak Geuchik geuduek nonton, "Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh." Dudoe geusok lé lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Ma keu Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah haba ka salah kèe. Kheun Pak Geuchik, "Awak kah dua, bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek." Jadi kiban cit Pak Geuchik, tamita GLM lam punggung teuculok keuluwa. Kutamé kèe moto model nyoe, kèe lét ma keu bandua kejap lé. Kuprom keunoe kèe eu ma. Lôn nyoe lôn Geuchik kan, ma Pak Geuchik nyoe geuakai. Nyoe kèe Geuchik ngon silop peuet dua meulakèe boh bak rumoh. Ampa kèe teungoh-teungoh malam. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Oh, Nabi Adam, ya, untông na ureueng tinggai ikot. Ka, di Nabi Adam teungku peugah droe zalim. Rupanya, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Hana geutung-tung doa lé Allah. Pajan barô geutung doa? Geutamah doa Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan geutamah doa. Rupanya bak na seulaweuet, nyang keujeuet doa tanyoe beuna seulaweuet, ngat geutung doa lé Allah. Watèe geutamah, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon desya kamoe bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan rupa aras? Ha, ini tanda hana simak dakwah. Bunoe ka hék tapeugah aras bak langèt keutujoh. Hei, bak geujilha lé Nabi ngon silop. Nan rupa langèt keutujoh? Ya, di langèt keunam. Rupanya aras meugok-gok watèe geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad." Allah geutanyong, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad ka lôn kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék bak gaki Nabi Adam, iék bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt igrôp keunoe bak pusat, dari pusat ijak bak dada, dari bak dada iék bak rukung. Watèe trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, geubeuet ulèe Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, kheun Nabi Adam, lôn teupeue ya Allah. Óh lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Saya tidak tahu Muhammad itu apa, ya Allah. Lôn hana kuteupeue Muhammad nyan apa, Muhammad itu benda, apa malaikat, apa manusia, saya tidak tahu. Tapi aku tahu Muhammad itu mulia, ya Allah. Kenapa? Namanya ada setelah namamu. Kalau mungkin, meunyoe kon lagèe nyan, hana mungkin, ya Allah. Pasti Muhammad itu mulia. Maka neupeuamphon desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Kalau itu jawabanmu, hai Adam, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Sehingga neukheun lé Allah Taala, "Adam, adakah pih kupeugöt bak Nur Muhammad?" Teukeujot Nabi Adam. "Lôn bak Nur Muhammad neupeugöt, ya Allah?" "Ya, neupeuleumah Muhammad nyan bak lôn, ya Allah, lôn peumeukala." "Hai dalam lôn peugöt," kheun Allah Taala, "adak gohlom neupeugöt pih neupeuleumah." Nyoe basa tanyoe, "Neupeuleumah, ya Allah, watèe neupeugöt sigoe kiban hi Muhammad." Rindu that lôn, hawa that lôn kumeukalon Muhammad. Coba angkat kedua tanganmu." Geubeuet jaroe Nabi Adam. Watée geubeuet jaroe, geuyue kalon lé Allah bak ukée. Ha, di kuku tangan Nabi Adam. Ya, bak ukée jempol. Ha, bak inong jaroe geukalon di Nabi Adam. Watée geukalon deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah lam donya. Rupanya Nabi Adam watée geubeuet geukeucup. Geukeucup ngon babah, geusampoh bak mata. Nyan Nabi Adam. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu keu lôn, maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "di saat mendengar namaku di azan, watée azan bak meulasah, bak meuseujid, bak dayah, watée ikheun, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' geuyue beuet jaroe ban dua blah, geuyue kheun, 'Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah.' Geuyue keucup ngon jaroe, geuyue sampoh bak mata." Soe mantong nyang peugét meunan sabe, ureuëng nyan geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai maté. Ya. Ini kelebihan nama Nabi Muhammad. Jadi Nabi kita paling mulia sampai geupeuamphon dosa Nabi Adam gara-gara nan Nabi Muhammad. Meunyoe tapeugah panyang cerita sampai kemuliaan trok bak darah Nabi macam-macam panyang. Tapi hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bahagian lalu beurawi. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe neubeuet punggong nak awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.